Hello, jotono sari kaham ani subscriber rokno. Onek din wngkha ang vlog khaijakya. Hingke obono nokno ang jotono gam kwrwng tongnai hinwi ang kha khaio. Hingke ang bo kono mote gam kwrwngno tongo. Hingke ang tini khe kaisa jaga thana nai tongo, mela go. Hingke nokno ang thanga hingke phunugono tini onek mela nai hinwi rokbo khanago. Hingke superstar rok nai hinwi. Hingke obono naina bagwi ang tabuk ready wngjak, coat rok chumui lakha ang. Hingke obono nokno oro soikha hingke phunugono je mansak. Hingke ta hingke phunugono bole jotono hambai, nok loge rwi tongdi, video no paisuk jora do, je mansak phunugono ang. Naigadi mela thangwi mani borok jak jak. Mela dibe? Finally, ang tabuk phai sopaikha program jaga go, hingke nok nugwi mankhana. Ang tabuk no tak phunuknai, nok loge rwi tongdi do. Video no paisuk jora khe loge rwi. Hingke nok nugwi mankhana onek naithotok tiyoi masalaikha tabuk nok nugwi mankhana. Ekdom baji bo soklaikha, khormo kakharang khe naithok masang khiyoi. Hingke achuknaibo thariya, bachanaibo thariya khe onek masalai tongkha. Hingke superstar ni team ni bumung wngkha, hingke Khumpui Dance Group hinjago, hingke Da Gobin bo phaijak tini ro, hingke Da Gobin masa mani bo kesa phunuknai ang, hingke nok video no hamjakha hingke like kai sarna ta palok baidi, hingke channel o kata longwi tong hingke support khaina khe ta palok baidi, please, ang jotono request khaio ang, hingke naidi nugwi mankha nok onek tini thik khe jomwi sokha borok ba aswk hwnwi sajak diya, onek naithotok khe ma masa chakha, Khumpui Dance Group, hingke ang to birat kheno hamjago. Je group no hingke nok nugwi mankhana onek khe aswk jora hini saman diya ang bakha pura onek khe naithok jai sokha hingke nok nai tongdi video no paisuk jora do naidi. Imo hingke Da Gobin masai tongo nok nugwi mankhana. Da Gobin ni loge masa naini bwrwi ni bumung hingke ang manya. Hingke obono chini Chichring Sora para go phaiwi bok onek khe bok naithotok masa chang khe bok masai phunukha Khumpui Dance Group Da Gobin Singh ni dol. Hingke obono je Khumpui Dance Group no chajai tongnai rok, Da Gobin no chajai tongnai rok, hamjai tongnai rok no khe like dona kaisa ta palok baidi, jotono obono request do, nok video no bo khe share khaina ta palok baidi. Hingke obono nok nugwi mankhana, hingke bongni video no ang onek phunuk mankha mong, video loknai hini phunuk maliya ang, bong group rok onek masa mani naithok naithok phunuk mankha mong, hingke video loknai hini phunuk maliya. Hingke tinini vlog to aswkno wngsinai, ang tabuk khai nogo thanai hini dugo no kesa bathakjago, hingke next vlog o malai laisinai, jotono hambai.